Caffè Turin, tota Aneta. Oh, tota Aneta, li 70 Aulin gustan una ciculata sia al Turin. Tra le simase ad le specere d'or, ancor pi abrilu, i tobeiei celeste. Le applictan biscudresa le ciaffele e ad al tocaplin a nuance bluette. I laver russe, col fasolette tenutte, le pieghe del curpet con grazia e trange, ma li si accaglia, o natural pudor, alle cul brun che tan vertuien tund, furtiva sguarda, goia in girta spantie, ma mi, ten guarde mai, Aneta, mai.